Kinumpirmar kan Department of Health Bicol Center for Health Development na nakapagkulit sinda ng 880 kaso ng coronavirus disease o COVID-19 nguya na bulan. Basado sa ikaapat na COVID-19 bulletin na pigpaluwas kan Enero 20 kan DOH Bicol, gikan sa 876 na aktibong kaso, nadugang at painin apat na panibagong kaso na naikurit naman kan Enero 12 sundo Enero 18. Saro sa panibagong kaso ang hali sa Camarines Norte, mantang tuluan hali sa Camarines Sur o saro sa Calabanga, saro sa Naga asin saro sa San Jose. Apat lang po ang nakuha natin na positive. So, tatlo po sa Camarines Sur na province at isa po sa Camarines Norte. Puon kan Enero 12 sundo Enero 18, 59 na itatalang narahay sa nasabing helang. 58 ang haling Camarines Sur, saro sa Naga City. Mantang daiman na naikurit na binawian ng buhay sa nasabing peryodo. So, under monitoring po sila, no? At ngayon naman po, inaalaw na natin ang home isolation. So, unless kailangan po or talagang kailangan silang ma-admit sa isang hospital, doon po natin sila ina-admit. Katakod kay ni, nagtaumanin patanid ang DOH Bicol sa publiko na maging maingat asin man tinuron ang kalinigan sa hawak asin ang pagkakanin masustansya tanganing mapugulan ang pagkalatpakan virus sa rehiyon. Likayan man daan matatawong lugar, asin kung nakakamatiin mga sintomas kan COVID-19, tulos nang magpakonsulta sa doktor asin mag-self-quarantine. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.